Мәдениет саласының үздігі концертмейстер Дина Ниязованың жеке шармашылық кеші өтті. Өнер иесі ұлтымыздың діндегісін, жүрегіндегісін түрлі аспапта семелдеу арқылы көрерменін баурап алды. Кеште шетелдік танымал композиторлар мен отандық өнер иелерінің шығармалары шырқалды. Саз үнінен ерекше әсер алған көрермен оны арнайы құттықтады. Өнердегі жолдастарының барлығын жинап, кеш ұйымдастырып жатыр. Облыс басшылығы атынан сізге үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Музыка ол жүректің тілі. Музыка үлкен сезімнен, махаббаттан тұрады. Дина осындай жасқа, осындай үлкен өнер додасына, үлкен жетістікпен еңбекте жасаған табысты еңбегімен жетіп отыр.